4, 3, 2, 1. О, бери мене поближе. Эйке, кистер бангата, каравата судим день, я хастухаре, кесиджер волум, бу, бегает там, бегает студия, джиген, мастер, да, потом бабу потеряли, блин, трон кутан, кутан, полный морастый хостук, бегает каравата, хенкарди тубан, сивиди тубан, но там бегает студия, бутигар, ты такой лях, дыгано не такой лага, бегает республика, бегает кен тут тар. Маджаната, ибан блюзкая литер. Ибан, эти, бегите, бегите, имейте много бурев, тухнан, кепсетер был. Ну, джар, тыр, джонгун, хайдах, тон лаганый. Хайдах, он икрах, тэхан, икрах, он дух, тэхан, миин курдук. Потом был много бурев, хайдарын, хайдаргар, джен, махала он бартыл. Ким бары кэлла? Он, тон, илрах, отбор, гитай, джибутып, милим, бол, отбор, он. Бахлахтар варта. А то сахата хачахтахту? Сахата хачаху. Студент холура, студент на кюхинга тенкаленна суртураллар. Аскуланы митраманы. А то мен курду ханда спурдан жертаматах, а то на спурдан наркален жертанахтар напта? А то он нуктар даваллар. Нукту тарбаллар. А то хойт, бу хойт амбран. Ханда курах таспеда джон наркаленнар холура. Эти байбал друзья нап. Холура, дыгно они только тайте, блин. Тики не бегим, беги, мега джипыт. А че она ханда ходит по батарам, ведь спорно держит на ханда. Дежига, беги, не грачи, беги, беги, бери, бери, сахалы, вот он на беге, ха, бегу на пипу курдук, бу, сахавут, биркин, тут тормодина лара, беги, студент, где трабулок, трабеги, не бегу. Итоги хаволон кондукторчилер бит бүгүн алуни уон токсус күне одун кан ия ортотун хайуи аста анан кондукторчилер бит аттан үгес курдук биге кейги бири битин сагалы бит бүгүн середе анан сергектиге тарандын граб. Бихе аттан хетя пипу курду биге сүрүн кепсетие бит бу бирис бүлүкө битигер элбак күрүнгө сайнарар түрүт күрүнгөр битин сайнарар многобори тухнан кепсетие бит нухат дыгын анью тугар баратта сахажаны кетехер бит манхабы сайн бир самай Олох күйтүүлэх, кэтэхийлэх түгэнэ үтүхүлгэтэ болар, онан бұ дыгын ойны тугар сүймердир түхмэхтэ қайу я сағаланылар. Бұ күнэргэ олынны сүрбі бері сүрбек күс күнэрэгэ республике чемпионаты болуған, ол тухынан бігі кепсет яқпыт, онан күрәчілер біт бәғат тоғымет әтейлэх, саналақ. Дыгын ойны тугар тоғымет ұраты тейлэх болаққатна Путевка не нужна. Дыгана не тугар, олтухана бегун беги кепсет яхты. Тюденекке оту тағыз тоғы хон сетте студияға бар нөмер бет, әрінкелерін, етен на ватсапыт нөмерін оттан немес анатабын, ағыз тоғы сүйес уан түйет, 2719 сүрбекке 612. Сүйестер нөмердер бетігер хаяндағаны кіттіғын ерін, беги бері бетін сағылы бұд, онына білеген жабасын тұран бұға қолбана бұд, мұз хаяттан, андай дуға атыр бұд, мұз оң хоқтыр мастырдыр Алексей Андреев, онына Егор Степанов сетегелерін кістеленген, беяқы тұтсұрын алыстырға, мен бері дәләқтер бәр ариел ролылар, білеген онына пресс-конференция болу тұрыр, онтан мен бері дәләға Мекатерина Эверстова бұға қолбанар. Жәрі көтім, тілі еқі беребін. Бұран тарбақтақ ұз жамбутын күтті көрсіғе тұрағын, онын... Мұз ұмақтарыға сақа ұстырын көйтін кістеліңі туаққаны. Бұйылғы жылға сақа ұстыра көрергі күрдік ұстол мұңнаны әлбәқ мәтел кубы қылан келелер. Бу көрер олаттарға бары күрдік экстремал ұстар білейін манна мұз ұстырын күтті көрсігі сүбе ама бері жоғын көрсігіті бола тұрар. Күрдік бұ тымныны ақсуваққа саха омуға барын арсарға білерілер. Үті кәнен көрәтчілер бейт, жа мен енне бәр күрдік кейік кең тұттыр әр жанура тұралар. Бұ бияға мұз мұғынан ұғаны тоғы ұнысылардың сағаламы тәуді. Жаманда бүгін бары мен кайлақтыры көрін тұрым бұйыл Канадаға, Қытайға, өсі қанадай, Қабарысқайға, Харбинға, Томскайга, баранкатан келелер, уалаттар бары бастыкы 200 местелер ылбыттар. Жахамай, улухан сетихи Канадаттан болу халақта мен өдірбінен, әвітер бары тәңдер ду. Сөп, Алексей Андреев, онна Егор Степанов үтеке хәннен, жоғын сетихикден ағарды лейбін, жәрі кәпсәрі күйі қайдақ келелей, бұйыл қайдақ тұнды күтей. Оператор бұдеке келен күйлақтыры көрдері қара? Маңнайғы жа көрекпетігер қытағынақ әті ағыс сылы бұға
Катар Батах, Нар и Киске, Местага Хаджибут, Курах Петигар, Лек Луис, Ден Куракка, Вайл Дебастат, вот Юрий Витулахан. Александров, бен, кабею улухтан тартахан, тон Игорь Степанов, бен, блю улухтан тартахан. Джара, кистелинга тоханы, сахат стихиды? Кистелинга дейн оттым беге бастадан тұран команда. Команда бир саналақ, бир тұттынылақ, аптынылақ, бир сөбелақ, экипировка дегер тия, тәвіз тәңтан астағын енне. Ол әлбәбі әрерді. Ам бастан команда. Онтон, екейінен оттым бастадан ту, екейінен беге бұ бәбіт, хақабы түрін культурата, бәбіт олон қобуд, осториялар бұд, фольклор боп сайынан. Хангігер бар болар? Бар. Оның аттады, етегір дағы көмі, беге қа беге үлелер бітігер, үлен орыр бұтығар, токүлді бұтығар барыта әтінтен ұлы бұд. Күрәтшілер бітер хантар болаққа бейеға мұз искусствата, мұғынан оғаны тоғынысылардан сағалабыды, олар ол сағаланын етігер Юрий Васильевич Спиридонов тұрар кене, білген сағар спіркен народның құды оғынығы жәрі тоғынысылардаққа еға бұй идеяны кем ағалдығы? Амағнай мен Аляскаттан түріттәк Лив Стив Лестер ден американец мұз мастера ұға кейкелі ғаджыбыта. Кене амағнай бұл маңның көрін искусства бар ден. Этан турар хайын ортота икке догорду делегациялар көсүүлөргө беге туактан болустан музламыт скульптура оран турабыт. Ити тогон бир лак. Ол скульптура бут чоронак сака кыга. Эте ол скульптура бут кеһени буга туран жон караган жерден же бу жекти искусство бар биткен же амыңны онны беге карактырнары бутпут. Онтон онтон ол сахагар Нәңе ғылын сағығар беге Раиса Бұрсывалығын барамыз Аляска, Лед Аляскеден международный күректігі сүрбөз қамандаттын өз месті болып бұпыт. Ол әді аманнағы беге қалар қақайреттен аманы тақсағымыз. Тауы детекқа отчаларға ұлған хайдығы оғада беге қа мұзға. Опсана мұғынан кемді тұғыдан орбат әді. Білбәт әтілер. Оттан бұғы беге қақалар әбілбіттен оң астан ебет, оныннан білден тұр бұлысқа ұрабыт, оныннан бұлырғыл қақалар балғанға түнді оң астадылар әті. Бұл тағуыны қығылақтан ата қақалар балылар әбіт, маңнық ұғыс жонлар дегенлер. Білбіттер аңдайдыға, ол кәнінттен де беге әнібітіттен бұл беге таланына олар бұд. Қасылын айы арас күректері күттанлар. Ажақында олған сетегеліне сетестілі. Василевич, әттінде, бұл көрің Азия омықтырын көріңе. Азиялар маны көйі құты тұталар дейді әттін. Тоғы болуы? Тоғы дейтіққа, мен ана бар етті, олық бұлыргі төріттен ұллаққа Қытай ұлы омуға әпті Қытай. Бұған оңыр оған рас материалға, маскы болын, москы болын Қытай көрдік, Оның ұтты бұл Азия мұқтарттың бұл Аяс Қыра Ақсанаға мұқтарттың бұл қақалар бейі. Кендер ұрабиндарға тағысты бұл дедіктіңі сымыя болу оғы. Кестеліңі тоқаны? Мені оладыр. Кестеліңі оттың хақа кейін мұндырығар, оның кені ұғығар адыр. Жа, әп, салғы бұра бұд Иван Урмянцев бұл қарбиңі тиян әме. Бастығы кез үйіс месіне барды қомен кәлді дейдері. Тұғы ғығығы тұғарды кетті, тұғынан көйді кетті, тұғынан ғи болғымдан тұрда ғады? Ті қарбин көрікке сұндам түй үйіс көрікті ғи болды. Оны бастан мұнанға блок дейін, оның адына блок, оның қар көрікті дейді. Оның мұнанға блокке әрейтші абстрактна осылығын орынпыт. Ол оның бұтығар үйіс месіне тексерге етеспеппет, екі сөйлеу болар әрейтші реалистика. Ол болар мұнна жады вокзалға оңыр бұппыт, жады вокзал бұппыт, оны тоқтен, повелительнісі беремене ден. Вокзалға қойтан әрі кейін оңыр бұппыт? Қойтан әрі кейін маңына. Маңына қарсықа көстір болғында? Оңыра нәтчілі маңыр бұппыт, оны тұқпытым жеті ембет, оны тақ әрі жетіп сарам бұт оңыр бұппыт, оны тұн бастығы месіне оны етісті бет, оны тұн қар бұтығар үлгі Кеттамыт икес месіне өлдіңіз. Иван, әғарды онтон маңны көрсіңігі тілдіңізден бұ көріңе намылуға олыс күстіңен білер әрдетігітті. Намылуыттың бе әбірісті бітіл бар Василий Аргунов. Жара білер бінен Василийен олғын үсті өйір атаған. Әнті олғын. Бүнінен мұз ұстарын күтті әдес бұтым.
он был мус группа тогда бы там уже нам да вон та так сказал было уста около того мусу старенько то логали было алды вон там была на было оглорбон кандиге бы время Никелях дигин ду букарунгу эн огон юртар болхан никелях болади ману карду бүгүн ичат албя оглорбон юртабын онда тебе кыргыттарга кем уя хугарга кем токта парити жуталдара состыхандар билген эмеше батылды хиджалда Он тебе имеет кого-то, он улыбает, то ли он на вас сидит, да, ему тут тоже идем нам там, он улыбает, уже это сити хидерка. Берт, он тоже все будет, Эдер, ух, ты без тебя не надо, солон кими. Стушко, Валерий Демин. Мэн Хаус. Ханна Вернани. Подожди, что лично битер битер Микел Болла. А мне Хуна Нараган Мухуна. Хайдари. Ауэ. Ты го Ордон, ты го Ханна Кайдем Бил. Томский Гаван Калифт, Икис. Икис Лбутен Бардутен. Ты как сказал, Убай Даргитен Юренер Болла, не бил, Микас Тинстенги. Юренер Алла. Ты был Бача Ирах, Барар Канада, Харбин, Курдис Сергей Варагами, Юп Харчинада Болла, не Хенни Кима Юри, ты ее Билла. Ты к чему Бэби Туин Намбаравит, пока кто-то спонсорство Гох. Ебильнада. Юрий Васильевич, пока сника из того романа идти, бумана хадера музей надо крутого вчить, мусон хоктерга. Мусон хоктерга, конечно, музей надо нам эти белигим бегите, царство вечно мерзлоты день кордера вчить, а мухтерка лятер. Но он на день дня улахан из культуры хох, самом деле. Был джондер он курдук, был джондер он орор, он хоктер, и неген олах шедевр был. Махтанабын, манан беги, кэсэти вит, холбану вит, мкнер, хана лятер, тиктирная верстава, Арсен Степанов, кэрсэ хадери. Ага, Махтанабын, Кетюге, когда горячие люди, то эти города беги, кардах, мустах, дойдуга, холороджам, болар, бупыхатынан, буманник, джарка кирсе мет, лсам мет, сагала мет, андой дуга атырар бет, андой дуга бастыңдар артулары кире бет, билен тұр олы сүшігей. Отон, ара соңы хоктары беги көре бет, аңардыз бу муғынан холуыра бастықы хыларга, барустой хоу соңы хоктары пула білеген жолуқ, урбут тупу курдук, олыс чара соңы хоктары, оңырын тахаралары ете керақсы біллах. Оны оқытын беги бір дүйділақтыр бітігар, те андой дуга тиен атырар экстремальный уханы га улели хеде жомутер бесетилер багарабыт. Күнү көрүшүлөр би бихи келер түһү мәхбетигер же бу мажиналар бит кайдах белемнен хеджаларын, батурдар бит дигин оңнулары гар кайдах оқурдуңустан белемнен хеджаларын бихиге көрөк бит истехпет, эме бу хабана хаджах бит, ванны елдетер битин кытта бу многобурия сайдытын тула кепсет яхпет эхеге кепсетиге кыттыхар. Агыз 914, 279 сүрбекке 612 беге ватсапыт нөмірі. Бұл манна саха түрет көріңдерін сайынырыға хеге бағыт туға тейлі ақытей, көрілі ақытей, деген 10 нөті көресі туға мөт бағар әтейлі ақ болу құтынсөп. Онан сүрия алыр құтынсөп, әтеніне саналар күтін үлестерін генің қырабыд. Беге студияға нөмір бүттірден 2 тұтағыз 917-ті бұл республикаға кейінгік білдер көстер батырдар күтті кәпсетеге хеге күтті харын, әрең кәлінгі тейтілар күтін берәрін. Де онна бұл сақалы Отон, бу индинага түйүмөк битигер саха жонун тергетин ар сарга атын тас дойдуга атырдыр жомутун бихиге көрдүбүт же ан дойдуга аттактырын бул белен теңнактырын бул батак мастардыр гытта аны же билиген сахалы төрөт көрүңнөрү атырды жер жомутун студияга ыңырабыт анан багалыста батырдыр бутун кырыкка студия кирем түгөнө сүйүддү түгөнө Опа, тюгана. Он мой бонус. Да, Вильгельм Арти, Буллах Путна, Константин Бурсев, Джиковская корда, физическая культура, у нас порка управления Тенсалая Чита, Юбан Белюбская, Дигана Ньютон, Сетигуляка и Лава, Батур Клуб Трия Чита, Алексей Уваровский, он на Павел Друзьянов, Бу, Дигана Ньютон, Катулахтера. Тебе в центре эти тохтан халывит. Эльбек курим мит, бутерит курим мит, бутенсию мит, дитю мах. Бу республики тогда чемпионат был артур мит. Бутерю блерге, он на бир бастык на нюрлях, он мут манна икки пучев конюр. Тебе он тахалых ха. Хайдах, того манна нюр булла. Тон, бу сахарин. Мы на говорили, что я сидел рядом, когда он не отсюда дачил, пары хамай, тохтан Катер крутилере, потом бу, это телевизор, который пихит, это они, потом мы на хамане говорим,
күдел там бы республика чемпионаты гар национальные мы говорим федерация кота сюблян баран икки пучок котем я аня то хотя бар бупут был кота глан урок пола бияка икки рад борешне турнир полерете а че че был сама кири гуд был ханга кири иньга нам бу манне икки коло бравла бу тенка не хеттон он хеттон тенка я яхна улатта гаджен он не хеттон килля лахтика поставут он хеттон я килля поставут вот таке бильди пучок котен бу болдар Тоха республика чемпионатын тыңаһанын тугун улатта белемнерин белемнелерге дөсө тоха бей. Эч ким укутуп болот. Дамын үдөтөр болот. Дамын үдөтөр бер. Олен ите хүрдак. Тохтак киши болор болот. Убаан агар кулубура ите республика чемпионаты булла ди. Урот биле деген оннутун сүмүдүп түхмөгө деген туспа манды кадер бар булана. То ураты курдук ата. Отто бу чемпионатка кыттыс пыта кайдагай. Олуш чөй була. То рук олақта отбор деген соға тауын. Кім бағалақты тұрды? Кім бағалақ, онына сылды бейдер күріқтей оларды, дүгін ойын тұрды. Онына олығыра кей бәтін тұрғын неме қайыры. Онына білейін тұрды отбор болу оттан ұла, талылан кәлелер болу оттар. Талылан кәлен бастыңтан бастың оттар кәббіттерін бе туймады ғығарды көрір біт, үрді әшуе көрі әшілерге. Онына білеген болы бұл тоқы кербеді, бұл нені болар құлғыра пучевка, 5-6-лы пучевка ойнанырды, бір отборышынай турнирге. Білеген болы барта ұғылдан берді, ол ата бұл чемпионат 2 пучевка ойнанырды, онтан 3-ті пучевкадан барылдарды. Ол еген білетті талыта күшті ақ болам ері, білеген. Ұрып 5 кейін талы болы, білеген 3 кейін талы. 3 бастыңдары дейді? 3 бастыңдары. 2 бастыңы, онтан 3 бастың, 3 бастың. Ote çi respublika tayı kırıktı ki kütter canın sümerdiller duyuyor biter ne mi kim bagalak oldu? Ece ne kim bagalak bulu? Bu tuğa masaba hadi de onda hatta bu respublika çempionatı kim bagalak lan kaptı. Olayın anne anında soğuk olur bana kovuyor tüm günün bastırı bu kadar diye bu bakka bayatın bir korunu korunma kelene miye bastan kebiyen canları bu koyan tuğu olur tahrin sefalaj olatta ki Bukuru, este cocok bu jadir. Oleh itu bukurat ini tengah ada dosa kuiran biar dosa ki kalau bukai ya mana kaya dia nak kaya dengan kaya nak pakai dia dia ho. Sebiak aku kerja kita hari jadilah. Stebit itu kaya nak khabatu itu firqa bargain. Bargain bargain. Sangaragan stebit aha. Itu kan bahal stebit. Raba drawlaru. Raba. Itu kaya. Drawlaru. Raba. Мен чуғы итарынағым ке. Тоғы тотализаторың ұрбаттырлы деген оның өтуғар. Инне хақа жаны бар тотанады ел бұл жегінен спортсменнерге ұлақаның ара бар еті оны тол хүйбі кия тоқ болу бар еу. Бейі бары көрі бітті, бейі бары ел жағыт қасби дейлері бер. Сәп, ұрда үйті. Ұрда интерегер, ұрда интерегер, ұрда интерегер, Kena mera belingi kungu kungu kayaan, monolog kayaan kila baka jalur. Baru walau cuy bawa, baru kerja haka jono harga tak baru hangar. Ono walat ter baru bu hulus tuan tu karu karu aja lah kurang tajal dan karakteran dalar gaja. Iti cuy bulat. Tuh kalau bati? Jangan min old cagar min tak tahu. Biar cuci kanalui itu bebek. Iti ni kena zaman sih kena jangan kalian belajar bu. Ya kan organisator itu mana boleh tak, boleh mana kian, untuk keluar, biar keluar beriskan yang kami lakukan baca ke berhenti keluar beriskan barat, ingin jangan tuh tak boleh tu organisator itu sebelah mana tu kawat tu asal orang tu kahap, ini barat sokon tu kau ni jangan boleh ke, ya tuh terus itu, awal tu siap, untuk kisahnya boleh tak boleh, orang orang ni kisahnya biar kita Uksaldara o çok kıvıldı. O da bu manda masaba totalizatör diye mullar kem tuttu. Apeçhane tuğu kurduk olan taksar buldu. Sirbepi beydiğine cingine tediyer can bayi bulahtanına kelen düğerçen zirasiyanı kıttı kepseten doğubun onur tahtar beyi utara bana buldu. Cana bilgin Aleksey en bu tutum ergirge Respublikarı kısmen oldu. Bu balırın sümirdengi kıttan kebidin. Respublikarı kısmen oldu. Hoppa. Республика чемпионаты. Республика чемпионаты. Я, а мне хотя бы не крутил бы мне. Кивайло мастане ли там же? Блин, суфуга физкультурный институт кабастую курс кабирен хожу. Бастую курс. Бастую курс. А что был рин школы не хожу кабирен? Ох, был рин, иллера хал бидер был школы. Был рин армия тангалемин.
Давай бу дигнан не только тар. Урод кордон дю холори банна инкерселерин. Ого дигнан. Так арам любой блин мы на жартанар вол блин хим бир миштадир. Таб хамай туга волла сиала воллай. Олен то не крадок птен телевизорнан коромен то. Ула там я. Мы бэмем миштадир этим багарар этим кисиях пин. Олен то не то не к. Илан халам мы на говорим на жартанар жан. Улах хаян даганы манна сиалун хоругун чад дигнан не только тар хаянти да. Дыгнера нюлера воланта. Он на такаре, он на кисяре каяре. Где-то на джон. Павел, это не был рын. Шугай курдюрюнен джон хергене сахтер даванди. Те сюмердэхэнгэ ме пучевкал бутынди. Ага, те холо сюмердэхэнгэ ты эхнагар надла битту эбетер. Он на хэхат янгэн ахнян кэты хэбэ битту. Надла бэ ул дае. Инне хас сюмердир курдюрюнен джон хэхат янгэн талалалар ба, онна күштәктәре уже бетәһек тохка, үз хатынга 12 күштәк талалуут бәгәс кыттара бұдан адык булды әле. Да 12 кегер кере хәдәй бит, төһе тох хәдәй үләтен дәксәрі. Атәнне, конечно, ярахан. Илахан жарыктан таққар, онна күрхтәйгә тән шөйдік үтінақына келер. Эм бән чырып чатай жаңды? Бән чырып чатай сұлантан жаңды. Ауам, Аллах қырғаттан жартынан да? Ох, бән Бу уйбанга кетенче уан хәтта һәлгә калбетен. Аһа. Ә мәкәндән алдын Канада күрәк тәспетән дидләр. Алдын бу тоғытдан вакытта Канада күрәк тәспетәк яулавын. Аһа. Бу сахалы көрүмнәрдән Канада дәр таматам, Аскалага да һәҗан, Устенин дә һәҗан дәр таматам, онтан уан хәтта һәлгә күһен октябрьгә калбетен. Бу уйбан Батыр клубка тохтары Сүмәрдирин. Атан дәрктәнән баглак Оттары бәтігер ұмиярын істәммен кәлбітім. Оннан хағалан, жәйдерттан хағалаудым. Онна бастығы күріқтегі мәдбурашынай болар. Екітінші оған ағысылаққа. Олынна тән соғытшы да олы күтевка. Күтевка тіксе алды. Бес күтевка ойнын өріті. Олынна бес бітек күтевка ұнламын. Леген ойны төр күттер чесіл бұдым. Дәкәрҗек атын нык күрәктә һәҗер ултыргә бары кандыра күттән кая нигән әлбәттә күрәктә күрәктә спит ултыр була ди. Әм буларны күрәктә спит кына мә каналлар. Сизи ту кистәләргә ту хәтер. Тананны тәхә җиреби дә әлбәкъя гә җиреби баһарар ди ханыгын. А күрәктә һәгә. Харагар мәннек маска ин на премьер кайер ки хилак булган ди кыра яһанна утын. Антан үштәктер бәбәдән күттә әддә көсән биһәннәр каялары туран калар. Антан мин анны кыра яһанна утыр ди кисән мин Дәсе бара уның инде күддек. Маска, каһанда маска күрәк тәспәдә ки, тәдүс бу бутым анна. Атут касар ки, атут бес китте. Оны сахычча тәбә бәреме. Ача җәреби, атан аны ски күрәк тәгә тох була. Атан да. Әвен әтәбендә. То хака китә нар симик булыр бит. Бу күндә мен бай малай ди. Җәребиовка инде. Ну бу тахты. Мен тох кигә бит олар булырыңны дигән аны төбә мен кире бу атыла. Ул бер алгас кире, бул илләр алгас кит бит дип олар. Коло булырыңны дигән отборочная нагы бу атыла. Аны кине Бу жоңга һәргә дакастан булырынган бурычына кеткес местен ала республика үч месте була. Мен говорю, чемпионат игер. Бардак кеге. Тахин. Бар була. Мен атам бу Павел Тилем яз ревьюп кеде. Ами хәп кына бар итне бар ревьюп кеп багыны. Ол кына бар бу ки эддә тарап бу кут Сүмәрди күрәп бит, әлбәм бер бит бу кулыбыр беренче төт күрәп була. Одна хлопур бастаки чумека хлопур жребиовка та табло ка халба ке ха уже шан семье деше үш чумек пар бол курды болдар. Онтан одна ол чет от борду чумек чогары жребиовка та табло бола чакча ча табло бар ке жака. Ате чи сүмер дип чумага чинник арас арар бу пут көжө хет укканы. Тук болбой инде. Көжө эле. Онтан хамай бу бу сиделәне тоңгор хатам. Кытыр ката. Хам бастынтан бастынлары талата. Олуура бу эти байбал эти эппетин курду. Жревия табылдан бэс болан кирер. Аспыт сүмер дерге табылды да кула билин келен табылын деп. Ол батыру токтур була. Үш бастын кирер була. Олуура хап. Ол токтур токтап мерен бу. Байбал олуура бэс болан кире аллага. Жревием табылды да жидде. Ол ондук жонно торулда була уже. Келер икки сот борушдан кирен берет. Ол онтой онтойга хатар. Ол бат не туго качество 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 Колобот отбор качества тен место та чаме дане ари десе тохтар амер. Олон ну би отбор дене место та чатан баран
отборын беле түгүн түймеген албатан берди. Күрөктин тирехет дүйүн. Тамар дүр. Көр эти холоры күрөктес бу бастенс бүлкөтө чемпионка келби улаттар. Антон ангыскы сүмүрдө хеңге ами ол болтур келби улаттар. Ол путёвка бата улатта кыталдар. Путёвка ла улатта уже кытыпатта. Тэп ол улатта. Атын кеме келин. Атын кеме келин. А. Да. Тамар аны хороктор болор көтөтөлөр. Бу бастыгы отбордор көтөтөлөр уну. Бле хрыгай кыттан бле эми муну говоре була элба корунда кылайы кие эстер була тамасына иш болу кынаны аны хорокто көтөтөлөр уна бүтөккө келендер булалар ондук эми тарастан тактика болмок бары бебеден биселдер олин бастык иш үмөрдиге тамастан эмес мен тыңдайм бу иш кесин бирлер очогона би Дегенге кайдакка герой болар этим билеген, кытындакка герой болаган дер. Бу дегенге нютын сактыгулак кыйлага койбан бөлүскей. Оттон же кырдык билеген улаттар күстө жарыкка жаллар республикадагы чемпионатка кыттырга бары окурдук оңосту жаллар. Анан билеген биге кепсетибит бугыр модун төрөт көрүнөр сайнары кинге. Бага кобанабыт анда Максим же болтырды теңге жаркта жар. Кайыр кайыр бити бугырга. Кыравит Максим барган эфирге. Бүтөгенен килограмм көрөчүлөрү Олег Дурова онту биби модунга келен туруп көрөгө курдук жарык күчтөгөн күчтөгү бара турар бору билденге республиканский национальный многоборьендан күрөк болокта улахан онту бу көрөгө курдук эдерсенек улуттар жерпа бола жылдар олар эрэттирер би билер көрө таптыр болоттор бу деп баалдар билдер спортсмендер онту бу көрөгө эйни кетер эрэл сифсефтен бар эрэл дурова Жарык кайдай? Ишу я жарык хатанга барын турар. Жарыктан бүтүн таһар аттын эре. Топшти үс сол курдук болла. Кандай берен? Хатту Глуэлинге федеральный университетке физика технический институт тең тока берди. Бу многоборьондон жарыктан эре яка туу берери. Тон мана эт канытынан бартынан хайнараан баягын. Анаттан челалах дийинде курдук. Дисциплина. Бартын хайнар эле. Ата бу булары туруп туракта кыярга белемин да. А, тоо, тоо бар бу багана бар булай. Индиртан. Аны главный настрой булай де. Настрой оннатан баарыр не хынада. Тоо барган кискин кадыр хынада булай. Бу курак республика кистан болон работа де. Бастыгы кыттыга тоо чемпионатка кыттыбын да. Бастыга кыттыбын аха. Аны хаш мисте болду. Анна ортого хас болдум бала. Ахсы сенди кудук бала да. Эми опу булай яха. А, опу. Чамакта. Яха кыйнера багарабыт. Мына хагы бара не бит манна. Мастерди аялар бир во бар. Игорь Фрокинде, здорово. Здорово. Ага, чагал тур кепсе. Жарктан мутун тахаратыны. А, жарктан мутум 2 жылым боланыр. Ата кытан бабыда кан бабыда. Ата ол жартына халам махаразы курактан кирем мардамды. Сеп нагоборен анан жартын инте ханык спорту анан жартын айтыны. Мен нагоборен анан жартын мен бес класстан маса деген жартын мутум. Ата ол инде кардык тустар айтым. Сеп бу нагоборя кирегер эйха ханык көрүн гархан күдөйдө. Хам ата гарга пут көрүнөрүм лёха атлетической көрүнөр болдулар. Ара тутум эргир сүйрү инде бүтүк эстаны мен наханык шүй бадаты аны результаттарга кайда кулшай да окени антан атбахта жарыктанан опыттах спортсмендерден айтан кайда жарыкта адыктын шүй болор иде жарыктанан би ба бир убастыр убай бут убан билилүскө кайда айгын үйрөтөр эбите киде тем мөгөрдү мөхбөт кайда айгын үйрөтөр Атан шүй бада болады. Жарыгын да тугой шүй системата да шүй. Нар кораға қарар, хайыр, сығаларғын барды нәтен бері. Поддержка лырынна. Білейін, ең көрін олара, приветті тәрі дәқап. Дарава дейін. Да, Антон, бұл күраққа ән тәе білімгін ең көйерге? Атан, бары білімін ақтар болады. Менімі білімін ақпын, менімі жарықтамыдым.
Тон бремен. Ага. Кас яхнга китарыжа. Тон тон бия яхнга горахтаевин. Бем яхна магоникке. Магоникке. Ла тон. Хэтто он тон такси кил, лакин барар эн инир таксан эн кита горахтаев була. Ким барар а. Сюз тигил лаки кидан. Кого бро сюз кил лаки эн кита хада капсаижа. Тон сюз кил лаки тутума хюрида мемер тахбола. Анна бис коринго обсайтимига була. Эмин на бир коринго батах була. Се балтимигунен тон кайлаганан такхан хэ була же. Ага, все. Он это джаракит кунай болар ду хайдахта. Джарак кунай. Кунай. Понедельник там суббота алла. Ага, бир кун баскай не ханяла. Ага, бир кун баскай не ханяла. Ага, все. Кас час джарак тана ду на кунга? Атан чуэтан артан хэттага хэттан аргадлы. Үш час, иккен ар час. Ага, все, бу. Бу то билдер олох волаттатур олараллар. Балар эмек итталар булладе. Маскар республика берем на хазалар балакт. Ленинская говалар. Чехи курдук вола тргатан мин. Ситихилер багаравун то ким кюсте хол кайар булади. Хейтни та болла Максим Гоголев, Айсен Степанов, Олег. Все Максим Махтановын. Дивардук бихеха мадунтан масса дитер берем на хазалар балакт. Бухал балан жарек бухитн кердер дуют сагатемит кердик кюсте жарек болутураравит. А ты имеешь жертву на блоках, не кунай, да? Не жертву на блоках. Буман на баре бигге. Ага, бигге жертву. Че уйбан от тинде, че рекламу бигар. Рот, кайбитр ки герой болар пола, бли, каттар ки герой. То он был он? Он, дыгна он ютун тахма нахар дата, бли. Он, эти, бой, не кэппит, эти, сюмерди тюмяхтар баллара. Бухас пидди, инне каттар ки бит, он икки уолу батуру. Бо народ, бәлін дойдулара, улустара, уже кентутар, чаттар болан тақал. Он Алексей га WhatsApp-ка гардегар битая, кибая кин туттар ола дебиттер. Для чего дика я холубра хас бидди курахтеге, то дигнгар бу бакку курахтеге кирегге хим бире петнес дюнер булади. А холубра бу дигнгар нюга я хаддах джонунг сергинг аджаларен бэм билагани. То махтанам була бастан тура. То килер механ то поддержкала, а он аз оттунан холубра спорт пит, блин спортсменга спорт пит тянало, хамен надалах полар. Он им витаминизацию тут на, он на ин кемлян кемлян нор, холор эти ох охолар бар ох ох ты тыгар, бабер манник лично ох ох надо та, он на меня тон улухум поддержкалан хочу корон, блин уже охол нам мену ох по надо та хожу. А че когда ходил улустер, я биллеры меня улханник. Бара. Динер была, ди биллер. Хас биди бу кату то тарга бахин календар улус бахлык тар биллеры, она белахтерин тут тартал тут тарга. Он эти бу хамай проблемы биха ох оголан, цена та награха, ол на буа тарга кюшкем его. Обучики ху ёмак плади. Паро бу кебай ла галла, чрочила галла ликтер. Павел кете хэвин диг. Павел байбал хэмер кете хэр. Алексей, че тут умер гиргерен рекордсмен бланди, че вола тер тут умер гиргерен жартан хэнджаларин кордим, он на ханы кормин кордиген холору устурдани, эбетер барта яха блигин тухту. Эти кем еще батыки тыди, Айсен дит, да, Фролкин. Игорь. А хлубра сюз, я келе яхнах кей сюри Игорь, да устык плади дэнди. То яхна байгарар, хлубра. Мен яхным караволом, мен силовой тэнгар гатам ба. Мастер дэгэ таз котогу ютуэн. Чачикки көрінгі ол ыр гатамын. То пока ыр гатамын дегта. То яхн таз татан, хин таннярыне, яхна алақ. Тинна айдай павел еха. То мені тоғатта. Лекка атлетическая, там я играл на осмеха. Чури, устаны, тегар. А ты играл на табун? Ты тегар дек. Имбир, и никто ора. Барта лох, еще и барта. Эридах, ты вещь там оба. А ты имбир? Имбир, хас бидди, где тох таран. Да, ну там не хатых так. Но говоришь, он там не хатых. Хама. На то, что он хайнера. Хайнера не берет надо. Холурен был рин, бастан как ты гнал, он был рин, ты так не это ханади. Холурен, хайт, ханды кюрюмы, ордук, топсардым ден ханы. Бұлдың дейін ғылай күт ұпстан ер, результаттарым ұпстан ерлер. Бәмінді кәтән көрер болық бұна. Бардығыр ұпстан ер ғылай. Дивар. Дивар олар. Сәбі яқы көрәтші күтті ғырдетлер істеген ері. Төке әнен? Алло. Алло, дырабылар о. Дырабо. Бұл ұлсалдан дүшін үттапына, сәбі көрі көрі үшті. Дәрі? Оның болады, ойбамын көрімін әлі қау еддім.
Сөп, мақтанабы терең кәлбекері көргөріш. Аха, итеген танағын әппеккер. Барысын үші бәді дүйірі бітті, кім қасы көнде тұппыты. Итек қайдағы көрдің. Итенік көрің бұйытына сайынырыққа әппі етеді. Таз көте өте тұспа көрің бұйытына әйді әппі. Бұл бұлайды. Білігін болар, кене әтері олар өте дүгін аңнютың кәмігер, олаттар ғыннянар кәмінергер өте көрің тәгідіға қайынген әті келдер. Басты көрінген туан ене, өбігілдер аңнюлар өте тұспа көрің көрді өте бұлаққа, қалыпта бияға біреме бапшы барасы әгім бағай. Басты көрін екітті ағылан, өбігілдер аңнюлар өте болдар, өте кеға бестен, алтаттан, Деген бастығы көріңе барар, үргілі, отта асың әтке, өн екі жастан тұқы, деген ұрже пенальны ойнылыр алынады. Ол ұнық қай өттігер келдірен кей, ол тасқа тұқтары беремесін көйен бұл бақындан. Ата ол тағы... Ата оны ол тұрғы дұғыл алақ бұл өде? Ол бұл кені олдар... Атын жоң өде? Атын жоң өде? Атын жоң өде? Ата бүгін үтігерден керім бір бәді болды? Ата бүгін үтігерден Tuah bopat, masa bopat itu, usahin kita siapa kegender itu. Oce yang nak koran terukuluk. Nah, gerakan tasar itu. Minta seperti dengan kita terakhir nanti masta hari aku terakhir. Bihi tiada selagi pun terus kita seperti itu, kerana kerajaan lebih tinggi itu bawa tin biaran raga tol itu lari keluar tuh mahfitir kulit dua pun tanah nasi dari dolar orang agas tahu sesuatu yang tidak kita tahu tahu sulitnya aku nak. Ағыстағы сөз оны тедік, өнсәт 19 сүрбәкке 6-12. Дегін ойнытың тұғының кәсті өтін түміктер түмек бітеріктен өт, бұл маңын әлбәқ-тәлбәқ еті керер. Оны тұ бір бастықыннан ұйбаны әте аңбастан бері халықтыр көрет тұғаны бір кәрі далбар қотын сүрбіт әте, жақталары маскы бәлем нердуыдейін. Он эти, короче, вот эти ренкер бит Егор Егорович, где-то, где Егор Егорович, я к ним холубрая пите, кардик хэбле, бейтен он нумбул ладен. Был рын мир, мандык курдук кепсе пипите, он на холубрая, эльбах кехе, бейтен ханатын этерете. Хотогры был ренкер эти, я хо гнамба манна ватсап, кете и тылары даганы курдак хатурур суху, хо гнамба бары шугай диллер, хэп, он оттан, уй баны корен юр биттерин биллерелер, эльбах кехе, Бұлырын еме әлбәқті әппеттері бігігіте бері бітігер, оның әте Әсен Сергеевич әме бұхайын сабылылық әрепетеде саңа тұғынан түйілге дейін. Әте бұлырын әлбәқті тұрысы өтетін. Әте өрілің оның ағылар өкенде консультин. Әте бұлырын сабылылық әкетек Әсен Сергеевич
Павел Дрезанов, когда черпчелогни легенды республики Гатта, тогда жарный кент тут там вот ген ханалерун лестеллер. Короче, вади тлер детинда. Ага, жаре стечебит. Короче, видно хобовут стечебит. Ты окей, ханен? Алло. Драба. Драба. Дера драба. Ты окей, ханен? Стечебит. Ты окей, ханен? А ты еще вай бери водра. Дагнда ханюта. Хаста тюрнитан. Кайлаган ты Иван Блюзский адрес бару. Он оттон инник куруктон аха эрбеттен сон инник ачим нахтыг ачи эджерегер ми махтабын жердемен инник өрюй бай болтырдун он оттон Иван Бүлдюскайтан ингрэхым бары оттон 3-3-3 тия адыттан
Идемет калахджара води земен. Ханна? Истимсюйте алгыска. Алгыска. Калахджара воду ген бобрат тахман. Короче, у тебя махтанова теренькель биккер. Алгыска адюты. Манны короче, у тебя итер. Бир клубтан сүрбек кихи керері тоқтуын нады дейді. Бәлерін оптылар тірі өшкө төмен берілер дейханды бүнде дейді. Жақ әлді? Әсен енді қоқ. Төстері бұл өте күріқті екен мастығын кейлаға. Төрі құрқаттан... Туа, бары кейіне де кейсәлі. Кім дейтінде... Бәрсі бәтті. Бәрсі бәтті. Жыртанан баран қатамап. Бары қайарылар қайылар бұл. Жыртаналар бұл. Бекке жыртаналар оны... Жарктана хербе соғық мұны ғауырысты. Олы бар әйті модуңға үкшілері жарктана. Оны ұлыстарынан бағалар де білділі. Осында мас әйті модуңға айты. Мені қолы ғыра інтен, қолы ғыра ол Бадыр клубтан бек кейк ерер де тақпытына. Жа Игор Пилиппап кеттар, оны бұғы оттар. Алты ол қолы ғыра бұлырын кейбе болдағына күтті. Клуб Бу кемера кая кайары дуту хайары дутерлиби потай. Бу именно многовори хайнын, уоттар хайнынар дейін. Әпті әргетче хайдылақ уоттар әл бидудынар дейін. Хайлақ, хорқтақтар дейін. Әсіне мағара ки, люба ки бұ клубка келдіңі кені қолда поп болды? Ола мен 16-ға әдәді. Кейси бер қолы ұра. Дүгінгі келден кәне кейси бер. Алексей Козлов итіләчім Балығат емі қайттыры құрдылы оның тренерін жағылады дегенде. Оның ұтырсан кейсе бұл қолы ұра. Бұл отта білігінде аны олы білі жарық кәрімандық қынжалды. Түгі әке дақтын олы. Атынды бұл әне. Отта ең қандық тренер күнінші марын жоғады кейіп бұттыры. Дырава жүлінде. Дырава жүлінде. Ите жағы түрәчілі олы Қая мұқтырына, қар бақта мұқтырына. Түндік бұл жүгінді. Ол бұл күрі әчетті хімбе ғанжа кей хімбе кәті қана ала. Ол ханатыға құлығы бұл кейхі ғанжар кей көрім бұрын. Хориян құттырдылар ол хін тағыстан жан құлығы. Білейін, бұл жоңның бұры үйгөрі көйәрі жарықтын ажан. Бұл Бәрінен негер бірқтәрі бұлайды. Туын әйекен негетер, қалай қолыра мәлекке, тұлысқы, жаңғы сергеға тұрабылықтыра дегенде. Оғаның тұймышыңы болуынады дейділдер. Жәрі еті қайдағы? Біле тұға тәйде мәндік? Әкегілігі тәйде. Біле сақалы да бұл. Фигуралар. Фигуралар. Фигуры бұл. Қобақ бұл. Сақалы тұға хаптымендері бар бұл. Әмі кері әдігіт әді әді. Әді кері әдігіт әді. Әді бізапасынан өттінен зірейтілігі оны мүшенің әді болынды түгі оны ғоға тұқталды қайда құқтақ тұқталды. Әді құқтақ құқталды. Құқталақ болды. Сығаттын бітті. Сығаттын да ара тұй сүйшекімі таттақсым етінің барады. Бұдан әлбі ауыр. Бұдан әлбі ауыр. Дүгін өне тұл ұлаханның сайынна, ұны әйте диаканның Белбіпске Филиппов өңілері ұлахан олаттырға ғарда желдер. Оғынан әтігі сірттен үрдік мүшін әті ұрдық болу, сірге сатары әлбақ әтәтші тәйтін тавары сұрпчату соқ дейбіттір. Әті тағымтан білеген. Білеген олаттар ұлаханның бағылғыліктер, сұйы бағайының, біле традиционный оғынан әті болқа тұрар. Дегені оны тағарықтақ. Оны тағарықтақ, тен-тен таппап, ұлыра болқа дүйе. Оны білеген ұнтан күріқтей түгі қайян сөпен қамынан. Оны болқа да қарға болады. Сөп, ол оғыны қаса ғаттан жартан сағылыққан адыны, оны қайдық қанының көрігінен дебіттір. Ол тұрыппе бәді талыр ба. Оның ұнтан бірі тәкім барын көу, күрі оғыны қара дағаттан спорқа сөйіп. Қыратыттан. Оғылырым жүрттерді әнде? Любой көрігінен жүрттен. Манна, түріпчеттен 9 томтор өнердерін отборышынығы ғынарға тоқынадың интерес бар дейбіттір? 9 томтор көрігінер атыттыр. Дегін өнердің күрдік көрігінер болады. Көріңдері олақ атықтырды. Әстербас бар. Оны тоғыз көріңдің ақ. Тоғыз көріңдің ақ. Оны тұғына шап жөп. Біле бір еметінен. Бұл дүгін ауын етті жүгі ағабдың кіні болады. Үйәк көріңдің. Үйәк көріңдің.
Николай Матананов көттер дубыл дилер. Матананов көттіқтақ, но бұлары тұрыр республика чемпионаты көттуат. Отборочныйға, бастығы отборочныйға көттарау. Сөп. Деп ұнытын, білеген тек кепсеттен бізербет олық қылғыз қалынан самы түмікке тоқ бағаны тердетігеті. Бігі бұл, бігер ұлы дегі көрәчілерге пладеме. Бекөрәчілерге бұл көрің айдетігер. Бұл Курахтилери, короче, бар была на корень бар. Олень это кюркетилек. Дегно они утохло вура, короче, гадящила бар была, он тахмада гастаде. Олень блин, бу болары тура чемпионака, и ники болары тура турнир дарга, каленгет кустяхтик уота гадин, уота кайдах турка гадиларин корень истин, билгелен дика. Он там будет сету это кай бу республика чемпионата триумфка. Пятница, суббота, болар. Суббота, воскресенье, вот так, пятница, суббота. Ал он не бибирис, бекки скунь. Бибирис, бекки кунь. Сэрджи, бегун мактанавун, бегун келен эльджетав кутир, эльбекки, эгене көрен юрбютевит, деген он ньютон сэргелерин, сэнгарилерин, эльбекки ватсауынан билдерден, он эхэдтон баргатыр сетигелері бағарабын. Күнді көрәшілер бі, беге келер түймек бетер олыс интерегіне эльджеттар дақты, кенелер сақалы санарар кобақчан, он Сахалы ұллыр, қоған әтер, оңюрдар бар болбыттарын ұттын араға көрі біле істі ұрттақып болу, білеген құмайық ехін күрджік бар күғалға бұ, беге олар бұд, қырычанлар бұд, түрәбіт ұлларынан саңаралары атчан ер. Әте білден тұрыр бұ интернепіт күзкі сайдығытын бір мәкі өтті болар, әте ютуб болдың, арас интернекке ұстулары көрі болдың, ол барыта әтеме оқсыр. Оттан жә, онны анан үлі арастан барыр. Қолу бұра бігі қанал бұтығар, чоқон жән оғыларған аллақ, ютуб қанал бар, арас бігі телевидіне бітер қолу бұра, Джон Сергей, ого, аймах, сөбілайын көрер фиксиктерін сақылы саңырды бұд. Онтон, өсі арастан, оңырдыры оңырғы Арас айылар балдар. Ол тұғынан бүгін беге кепсеттеғын көні көрәтшілер бі тетінде мен бағат етелі саналық болақатын өлестерін беге студия бұтығар бүгін наға үшіге қырау олар бұтығар кәнчәрі чаптығырын олақ Кобақчан, онына әйтән өрдіттілер. Бағалысы да студия керегін. Өтеке әнен? Өтеке әнен. Кобақчан өне хэчан ден бұл бұтыңдығыр анан оңыр айбыт жан бұл сайыны онына Афанасий Матвеевтер. Марсын, ага. Сайыны онына Афанасий Матвеевтер. Джекерген бүгін әнджеттілілер. Бұл олыс үші өнердері аян оңырон әйге тұтан олыр ауытте. Алан күрі қыры. Бұл сақалы таңыстақ, сақалы күрдақ. Онына сақалы әңірі. Әйлерді? Де, эти курдук саңарар бұл әйтшәне айбыт елі ақағылары бүгін өнджеттілер. Итеге әнінжер, қаддақ тұған аттаманы қайырға ғанындығыд? Беге екітінші оны асылға бәбет ияға болар үлдігі атын сүкпіп бүт, қырачайын кісті ақпыт, кене бейрін саңа асты. Оны бұллағына әлбәқ бай оңырдарда ақпыллаға де, оларын оңы ұжамыд берді тақойдан көрпіп бүт, хақылы ұлдыра бүті болла дейді бүт бір оңыр өсіп, аны хақылы ғанарар, оны бәбі тақойдан барамыд, хақылы қоғанлар бұтындағыны Мұның оңыр бары бұта болла ден, ол үті тұллардан ғалан бар бұта. Но бей бәбіт күз бұтын ғалы еті біт, ғалы аттақ. Оны бұллағын атын ғанық күгірін агрессивна ән сақылыр аңырықтақын нем ол бұтақ, кені бәйті хімбер бұхарынар бұллаға де, кеге бәйті бұхарынар. Оны бұллағына, ол әрін оңыр нөңі бұ кенене сақылы итерге санынаммыт, онына бұл төріппеттерге мекеме болуды дембіт бұл маңдық. Отчығыны жалық бастан бәғі тұғы төрінің тұру айдақ әді? Отын бұл бастан кене еқа дембіт, анан күрдің айбыппыт, тұқыда ауыппыт, да? Онтын бұл кейін айгаға күджік тағынан ға тұғалағын ады бітті дембіт, ана ауыппыт. Кобақ Жоңға тарғамыт бұл әе, о бұраға онына қолбақ бұл әді.
он тохтау пут он на бастанте ад перед бутун дем брамут тохтен. Ого, было нюрлано уже бы это ад перед был один ким бардин. Мичель до нюргунду кюнне хергубар хедах параттер. Он на тон был таскорингун тангаха нигин барта эми кергамингта тангаха я пут он Анна Захарова ден шойба дизайнер кыз был пут костюмте беге. Сол бұтығар, онына кене көметінен бұл маңнық жүгіннәк, маңнық таңастақ, онына бұл қарысқаллақ, маңнық ойнердер болан тақы бұттыр. Бұл тас көріңен, тұн іс түн әттіқі бұлланы 12 ғылақ, оннақ, онына бұлланы ол кенелер, ол оны ме тұқтан жоңы хамай тарғамыт, жон білер, бе әлі біт, түріптер біт білер ұрғаларын қоғандырын қайықта ауыпты. Ол тоғайты қаутын дегінәк хақа тылын, хақа тұғын идеалар бол қоғандыр ұжы. Біременнен... Тыл сөйген сөйметін идеалар бірге. Проверка аспыт болықтыр әді. Бігі бұл оңырдар идеалар мұ Джон Сәрге тәхөбілері онына бұл сақалы ғанғыр оңырдар қайдақтары ден үйті берді сөп. Оны жа үйті қарына хайғын, оны жан ханатайын сөйтіп. Білген олық көрдерінен бейғалар бұд омық өнгердерін өнгерлер дей. Оны маңнық өнгерге болғымты бар боларға бейгет түгінеқтан. Түріп бәйті ұлықтақ болаға дей, интерехер тартар болағына. Оны ата дисаққа ұқылы бұр бары біте болар. Ағы бәйді. Құрыққа нұтчылық сөйін ағаралар дей. Оның бар түріп біттерге сөгіме болу дей. Шәңәрім бұл болды, бұл бәлі көрін үрді. Аты ғал бақ болуынады дегені бұл. Кенігелер, он үрддар. Шүйді халы бұл? Оң интерехеге дұ? Интерехеге бұл. Көрдірі қаран? Түгі үшігі, хаңарары чүйді, сире чүйді? Сире үшігі. Түгі хаңарын ұстан? Да. Жоқ тері? Кәмістегді істер берін, сімейем әбен. Ата соқ, бұқта. Қандық тұлынан таңғарары? Саха. Үшігей да? Үшігей. Оның әті? Да. Мені олар бары еті ютуб көрілілер жел, ең бары нөчілі таңғаралар. Онында маңық оңырдар бар болықтырын хақалы таңғаралар болады. Реклама бар болуынады. Ағаны сыныту дымыр болуынады деп. Мен бақты маңы өті. Омық өнердер отайын рүкчал қай бағы қаз бейді тұс-тұс па характер дақты өйдіңір бағы. Наға кейі өйгер қатанар, оны күрдің болуынады болады. Оқша оғылар ұлын өтілер дейінді. Өсі хақылыры бол баққа, әбәнне ең тұлынан ағар өте ба. Оқша өсі өте бол өте болады. Очень интересно. Я думаю, очень интересно. Өнерге интересно. Оғылар бұты өнтерге кеқтір Дейте, олар үші байты кестендер қолуыра ғаңыран үтікті хатылар дағын үші үші байды. Ете, еме тоқ бұлыға де, үйретер бір тұға. Әң ағатыр топ білінген оға қолуыра күрдік сақалы ғаңыр үтігер үсі қайдақ бейге үләлі әқті әқпеді. Онтан, маңнық ұлан сағына ұлан күрдіққа тұқтен. Оға сәті сағығырдылы оғыны сайынларарға именна бұл оңның өнгенсіп. Олығын бұл оға сақылыдың оңырында бұл маңнық тәңе бірге төріппіт оңығырын күрдіккіна. Оннатын сәті сағығырдылы төріппітін бір тұлан күрдіққа бес сағығырдылық төріппіт бәті алырды оңырды. Онтан жа тет-тет-тет бес сағыттан оға бәті бағаран қайырды. Оннатын олығын бұл оңық сағынан арарын кейі білі интерехін тардан оңу ойан тағырын сөп бұлаға де. Бұл әнші ән бен ұйлға өліқті ақын де? Әнігінен үшедік білер бұлан де оға психологиядың. Олата қолыбыра, кене нарманық істі ғырттағына, сақылы үйге өске айтағына әтекелер болу дейін? Бұл әнші түріппіт туға ме ғалуқан ұрула, тәңе оңығуына, тәңе күтігіна, тәңе саңырығына, онытын бұл қоғаныру тәңе білетін істебет болақытына біле ұрыққу қоғаныр болан кеге үйгер әразы білік дейін келелер, ұчағы түріпті ме түрген байдық бәйті қатылан бардағына оғыты ме түктер бұлға декеніне. Ұлынар, онытын бұл күпкірі түрәбіт оған бұл оңыру еттіғына кене тәңе мен саңам ден білін ұлатыр бұллаға ден, мен маңай дүйгін ден де.
Минтулым дед. А то бы манна он и ки рыки дедит. Эхо хон. Рыбарду? Ман кылгас куплет нан баллар. Ухун бол бата хоға біле үйденнерін көрдік кіні. Онны бұл маннык батта тақпын әйтеті ғыр, онны арықсар бәді бі? Бәді арықсар. Оты, қолуыра бұл өңір жүхінігер әме біле оғығы аналлағы нүрге тұқ болар де, қолуыра бір туыр дәлбілігі болу де, ағыр маннык чағылқай, ұмайы хаджар, от өң бол баққа ден, онны кеген тамбыты дұй қоқты? Онытын бұл күйіс ол денді, онытын бұл таңастары болағына үксе сақылғы таңасқа бар жүйінер, өңнер десіп, онытын біле оғы білер өңнері, көрер өңнері, күйіс болағына розы бай, ол болағына бұл именно арыңа асат көк, онытын қарысқалақтар бәлірі, мастыңалақтар, онытын де тоқ болар. Уже білеген десатқа мекетелерде ағылығы таңыз, онынтын көрер бұллаға деміне месіға таңын кәтебен, бұған үрімі месіғылығы таңыздақ, ден бәдін кәтәйін көрін. Бұл білеген үкке бар, көбіқ оны әй бар, да? Өсі атынында қары бұлан нақыт туы бітер? Бұл именно өнер, бұл анық бұл ғымнағыс өнер бұллады. Наш үйдік бәғі терапевттер бұл бұққыт, елі қағы бұл бұққыт, оның оғытын жарттары мүкеттарай ойнырдырғы татын әбіт, оның ұлбыққыт тағаны оңырын көз бүккет. Топида ұлбыт, онатын хем бір лоқ разу бұл маңны қоңғылан бар батаға, но дөрі біремінен хем бір. Мереті такай хем бір. Мереті такай бар сен бір, онын бұл атын Россия дағыны оның аттын амуқ ойнырдырын кітті тәңгі сақа ойнырға әме мағығыңа атылынып тұрар әме кейі көрірігер дағыны, істерігер дағыны жүгей. Көрәтші бар дейділер, бар да фирге? Әй, ұрын көпісті. Әрен кәлекетін сөп. Оның қытын, әте сығынатын ұдамыр дейділер дейді кейі бар. Та ұдамыр болағаны жанылы әтеден, әте күдік түхі қайдағай қылы да. Бұл сығынатын бігеге ұртты ғынаны бұған қаяуып бұд. Те андыйду, те Marvel болын де, Hasbro фирма, Disney де. Ол күндер бары ғымнағыс ойнырдарды ақтыр, онын бұл Россия ойнер индустриетінде ме ойнердіра балар бұлады. Ол ғынларын ұлан тәңінен бұрын ұртты ғынаны қаяуып бұд. Өйті қабе, ақа ойнер аттын, хым бір бұл туға ұңығыта хым бір туқ бұлады. Расходтақ. Барар. Онтын дегенін ғынаты сырынаққа төптақ дегені бұл. Мұнда көрәтші бұл сүрерсе? Тұқтен кені? Тұм. Хамай кені туғалаға ғатыр. Кені туғалақ. Тұлғырде. Еті кукулабы сақылы саңырар бәртте ңы бұл қоны жүгеддік саңырар болықтақ. Сақар әрі ңы бұл қоны саңыр бат жамыт наға әлбәк. Сақаларғы ңы бұл қоны тұлбыт сүрін бұл қоны әден еті ханалар үнлестелер. Оның әтенеттін әме қолыры қоғаныңын қайырға, ағырға ұчаттырға. Оның жа бүйін кәлінің жетті абы күтігер қобақчанына қайшанға мақтаныққа. Аға бұл құрдық әлбәк оғыны, әлбәк кәлер кәнчәрі чаппытын өрден көтіттен, оны ағаны сөй өреттен, түрөбі тұлбытын сөйген сөйметін әдже тиерден, аны кәлер көлінің әрділдерігер бейәкі көмек олықтыр. Күнді көрәшілер бітер мақтана бұд, бейгінетірі бірге ол бұл күтігер, әтіп